Ssalamu ɛlikum. Mselxir fell-awen. Yeɛni ma d-yaweḍ akka deg unebdu, amdan ad ifreḥ. Ayɣer ay ifreḥ? Axaṭer ad iwali, akken qqaren, ayen yexdem i ccetwa-nni. Ahat yenqec, yefres, bien sûr ayen yeẓẓa, leɛtab-is akk, ad d-tbin tura lfakya-nni, lɣella n wayen akken yettraǧu. Tatteffaḥt-agi xedmeɣ-awen-d fell-as umayna la vidéo, u xedmeɣ-d diɣen la vidéo lweqt-nni n wefras, yeɛni nessefhem-d akk. Surtout bɣiɣ ad d-beggneɣ azal n wefras. Qqaren-ak, yella yiwen n lemtel, wagi cfiɣ yenna-t-id ccix asmi neqqar di tesdawit, di l'université, yenna-ak: lorsqu'on taille un arbre, lorsqu'on cultive un arbre, on le supplie de produire. Lorsqu'on le taille, on l'oblige de produire. Yenna-ak acka truḥeḍ ad tneqceḍ ṭṭejra, ad teslufuyeḍ akk akka s wadda, am akken ad tesḥellileḍ ṭṭejra, i leɛnaya-m efk-iyi-d. Asmi ara truḥeḍ ad tt-tferseḍ akken yelha, ad s-tiniḍ bla mzeyya ma ṭṭejra ad d-tefkeḍ lfakya. Wagi d lmeɛna. Ṭṭejra-agi d-nettwali, ma d-nwali lqaɛa, xas ini, yeɛni, ur tesɛi ara kra lxedma ifazen n nnqec neɣ les engrais neɣ kan. Umeɛna mi d amkan-is, d amkan semmḍen, tteffaḥ iḥemmel amkan semmḍen, aql-aɣ dagi deg udrar, nfers-itt afras lɛali. Afras nfers-itt akken lɛali. I lweqt-nni armi d-nnan kra bezzaf i s-tferseḍ, umeɛna wali tura. Ihi, ad d-nwali acu lxir i d-tessers. Wali, Allah ibarek. Wali kra iguza ayaki. Hat, wali kul taseṭṭa, Allah ibarek. Kul taseṭṭa kan. Tura bdant ad ttimɣurent. Ad d-nkemmel akka ɣef ssawen-agi. Hay, attay tagi teɣli-d maḍi. Yečča lḥeqq-is ufrux. Atan, Allah ibarek, yebda yettizwiɣ. Wali, Allah ibarek, lxir ayaki. D tirni, ah. Syagi. Wali, Allah ibarek, yal tama tewwi-d lḥeqq-is. Tid yewɛa yiṭij dɣa tana bdant ad ttizwiɣent. Tid iddurin ciṭuḥ i tili, mazal-itent ticbeḥ. Ar tqacuct-ina, akka qqaren, si lqaɛ armi d taqacuct. Ah. Tid ṛwant iṭij dɣa tana isewwi-tent. Sakin, akken kan d iguza, iɛerjunen-ayi. Deg mi tebda si lqaɛ, hata. Allah ibarek. Hatan lxir. Mebla cceḥḥa. Ur sɛant ara ula d ddwa, ɛla kulli ḥal, yella wanda i tent-ituci cwiya waṭṭan, umeɛna amdan ad ixtir gar lḥaǧa akka i mi qqaren bio neɣ ma yebɣa diɣen ad iṭriti, yal yiwen amek ara yextir. Hatan lxir, Allah ibarek. Nenna-d belli ulac kra lxedma, yeɛni spécial, surtout d afras i tt-nefres akken yelha. D-nɛedda akk akka d tirni. Safi, amdan yelha ad yesɛu akka xas yiwet ṭṭejra deg uxxam. Dagi zemreɣ ad d-iniɣ imken yewweḍ uqenṭar-agi i d-tefka ṭṭejra-agi, mu iɛedda ara. Ad s-d-nḍewwer akk ad d-naf kif kif. Tagi, surtout dagi, anda akka i tweɛɛa iṭij. Allah ibarek. Ṭṭejra n uxxam tagi, ujardin kan. Ata kan di tt-negzem lweqt n unegzum. Nenna-d belli ur nettaǧǧa ara isɣaren ad imɣuren mliḥ. Kra n wanda i tt-negzem atan tɛawed-d imɣi ajdid. Win ad d-yawin akk lfakya, ncallah, abrid nniḍen. Alluy attaya ɣef lqaɛa kan. Atan akk unegzum-nni nexdem zik asmi tt-nfurmi. Hata. Ad d-nali daxel-agi, diɣen ad d-nwali acu akka d-sers daxel. S tama n berra, s tama n daxel. Syagi. Ad d-nini s tezmert-nwen. Ar timlilit nniḍen, ncallah. Fi laman.